Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oui, salut Nasser Swaleh. Ngedjo hambwa ho raziona razishiya, eka karidja lancer ze conseils zatru ne makalima hatru. Yapvo ngaridjo udjihisi ukaya ngasi harumwa hatwari si wasaya. Watukufu ikao ngamdungao, ngamnidungao apvasa. Mnyezi Mngu namdjazeni heri, yamtukuzeni. Mnyezi Mngu yarengeze ze ankili, yarinike mwiso mwema. E message yangu inu ngamrongozo ho udjimlifu waho wanashe hatru na ne midji. O upande waho wanashe hatru ikao ngwadjitsuwao ze nguo hosoni mwe réseaux sociaux. Wadiwaza ya ukaya haina mndru yadjisitiri baiki hafanya zina, wabangoni kiyama ngodjo sitiriwa hazi, ngodjo sitiriwa heli wadjisitiri. Sha enu wakantsi wadjihantsi ka ngodjitswe nguo, udjisuso ndziani udjipvwesheo, wabangoni kiyama ngodjo imiswa ho mndru mdzima, udjudjewa na wanadamu wontsi pia wahuone aibu yaho ilawe. La plupart wanadamu wendji ngwaenshiyo ndrongoo zindji, sha wandru kwatsu zidjuwa. Ngamdjo ndrongoze e message yangu inu haswa haswa mwanamshe Mkomori ikao ngamumdjuo. Haukaya tsiwono ye TikTok yahahe, e makalima ikao ndo yayamba, Mnyezi Mngu narihafadhwi yarinike mwiso mwema. Eri nambiye mwanamshe Mkomori woyi. Hauka pvanu udjimlifu wanyu Wakomori wendji nyi wanashe hatru. S'il vous plaît, partagez le direct. Nyi wanashe hatru wendji. Henu wakati mwandjiya TikTok, ze ankili zanyu ngazirendo hama wana watiti. Kamtsudji contrôler uka nganyina wadzadze. Kamtsudji contrôler uka nganyina famille. Kamtsudji contrôler uka nganyina wanaume hanyu. Sha mdja mdjirende ukaya ze hanywa zahanyu ndo udjiaibisha, mdjitsuwe ze nguo mdjisise harumwa e dunia, e dunia wado mdjuwani ukaya pvanu wodjao. Mwanamshe hama ndawe ikao mimi uhudjuwa, ngamdjuono mdjini hanyu, ikao wewe parmi huishiya wendji, haswa haswa fundi watru Said Mohamed Djibril, yo uwana, yo uonesa o utukivu wa eze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo. Yo usubutu amba ukaya namfahamu Dajali, namfahamu TikTok, ba TikTok, wola nde mwana wa Dajali. Izo yo uko uzamba fundi Said Mohamed Djibril, izo la plupart yahanyu kamtsushinda mwadjifikiri ya mwaelewa, ya ukaya kayiri ndo djisitiri zo rifanyao. Wanashe hatru, la plupart yahanyu nyontsi pia, mbaba iha ngamonesa ukaya nyi ufanya zina, Mnyezi Mngu naripvwene shari. Ngamonesa ukaya nyi ulala na wandrume, Mnyezi Mngu naripvwene shari. Ngamonesa ukaya mrenge zina mzihalalisha, ukaya mdodja mtowa publicité, monesa ukaya ngamzifanyao. Mnyezi Mngu naripvwene shari shahanyu. Hauka kentsi ya Komori ngiangamiao, ngiangamiao ya mwando hasibabu ndo wandru wazadi. Hauka mdrumshe, woyi nde mwanadamu yakaubidi yadjisitiri ze nguo zahe zontsi pia, contraire, wo ndo wandru hawazi kadwa mwando. Wamba عورة المرأة جميع بدنها إلا الوجه والكفين. عورة المرأة جميع بدنها إلا الوجه والكفين. Ye wazi ya mdrumshe hezi nguo zontsi pia bado uso ne madjandza. Iyo nde mahala ni mdrumshe yo udjwa woneha. Mnyezi Mngu naripvwene shari shahanyu. Karidjo mwambiyani. Hauka nyi wanashe hatru oyo ya udjisitiri. Hauka mwanamshe hanikwa, mwanamme hanikwa liberté. عورة الرجل ما بين ركبة، عورة الرجل ما بين السرة والركبة. Ye wazi ya mdrumme yandisa le kovu hata uhundre magunguno. Na mdrumme nde udjisitiri raha na mdrumshe. Wanashe hatru ngarimwambiyao ni mretse ze sinema zahanyu. Mretse hodjipvula sheo. Mretse hodja mdru, ngamfanyao hama kamtsina wadzadze, kamtsina midji. Ngamfanyao hama kamtsina wadzadze, kamtsina midji. Nganyi harumwa TikTok, haina mwanamshe Mkomori la plupart yahanyu, o wendji wahanyu. Mwendjiya TikTok, hama shetwani hakantsi, ngudongo mwambiyani ukaya na muavuwe, mtowe ze siri zahanyu, ikao ndo mwazifanya, wakati wa sitara ili wandru Komori pia wazidjuwe. Zabari ndri vraiment mlo wa baba ifunya wanashe hatru, haswa sa ngamrongozo mwanamshe tsoyi, ikao hasubuti haavuwe, habuwe hanywa yahe, kadjaona haya ya ukaya ngena wana. Kadjaona haya kapvo harumwa mdji wa dini. Kadjaona haya ukaya ngena mabani hahe wamwangaliyao. Kadjaona haya ya ukaya ngena mdzadze, ngena mbaba. Hohe yado hamba ukaya tsikana ma ex 60. Subhanallah. Haina mwanamme hau mwanamshe yafanya zina ya wanadamu watimizi 40, uwo mwanadamu déjà yasa yangamia, yasa latse mbepvo. Uwo mdru yangamia yalatse mbepvo. Leo mwanamshe udo subutu udo bwe hanywa ho udo ukaya tsifanya ngamina ma ex 60, subhanallah. Subhanallah. Ipvanu sisi rike dahu. Ipvanu inu hadisi hindri hatru si Wakomori. Ipvanu inu hadisi hindri ye hitima raila si Wakomori. Inu hadisi hindri wanashe hatru watsushinda wadjinika sitara. Inu ndrongoo hindri swafi ya Rabbi. Mwanamshe Mkomori usubutu uheye harumwa TikTok udauna makariboshi ya wanaume. Kwatsushinda wadjifikiri wanaume, wanaume wa Komori. Mkeze mbe kamsuna ukaya wisa. Mdru poze data mbo pake mwana madwamba ukaya. Hewa, ya vwe 60 personnes iyo, wa ude ma ex, wa tsi ndo wahe passe-temps. Ya Rabbi. Pvahe mwanamshe hatru wadwamba ukaya, oui, wa tsi ndo wahe passe-temps. Subhanallah. Ipvanu rike dahu si Wakomori. Ipvanu ye sitara yahanyu. Na mdodjo kapvanu ye sitara hanyu ndasi. Wanashe hatru TikTok na imi, TikTok ila nga, katsudjuwa pourquoi. Mnyezi Mngu hayina mwaha, yatsongo uswalitishe wanaswara wanu baada ngwandzo wangamize, watsodo tuwa ze site. Watsodo tuwa ze site. Na TikTok ngedungao raha na Facebook. TikTok ngedungao raha na Facebook. Oka henu wakati wandjia TikTok wafanya mna video, wandjia TikTok ngwewono ka déjà ngiyo 6000, même 1 heure de temps, 2 heures de temps. Nyi wanashe hatru mdjihantsi ukaya, omdjutswa zinguo za nezi uve zi hanywa za hanyu, zirendeha hanywa za kuveti. Hanywa za kuveti. Kamtsudjisitiri, kamtsufikiri wa mzani, kamtsufikiri midji yanyu. Hini yandjia TikTok yatsongo udelire ulada. Hata mdru ngusubutu yabwe hanya udwamba uka mimi tsika utseya. Mdru adusubutu yadwamba ukanya mi tsika uroda. Mdru aduhamba makalima shi ulada. Mnyezi Mngu naripvwene shari shahanyu. Pvanu zamani nyi mlo TikTok mtsundja nkili. Zamani suna mwe réseaux sociaux tsula mhaza esprit. Mwanamshe hama ndawe ulona wana, wapvuha harumwa mdji. Riamini uka wo mdji wa kiwatwaniya. Zamani ndo midji yahanyu itso mlapvani. Zamani ndo midji yahanyu itso uraveye ya mlapvani rani re malaho yahanyu. Zamani ndo mwadjiranga, mwadjiranga mida, mwadjiranga ze hanywa zahanyu, ndezilo hanywa za kuveti. Vous pouvez dire ce que vous voulez. Uduwaza ka ngodjo TikTok, nguwambo ulada, uwandzishi, upiratewa, uenregistrewa, djezi tula Facebook. Izo mdiwaza. Ipvanu mwamba ka TikTok ni pvwalo dunia indji wanashe hatru. Wanashe wa Komori pvanu mli hitima haudje. Pvanu ze akili zahanyu zirende. Pvanu nyi kartsumulwani ze roho zahanyu. TikTok hula ngiyo shonga. Ngodjo nguroni washe wendji udwa djeze TikTok ngwatsungo uzinise malufi. Pvale silipo yeya. Hawahi mausoni ngwadjizinisa pvale hosoni yeya. Ha? Pvanu wanu warende swafi, pvanu pourquoi nyi midji wala washe ika wala ze hitima, mtso wala pvara wala ze famille zahawo. Hini yahiya TikTok, pvanu, yeka ngamwandzo wandru waume, na mwarongoza en privé ba ngomdjo mparisa ni kaka mtsukinaya. Endrongoo inu nyangu. Sheni haina direct ya TikTok, nyi wanaume wa Komori mlo harumwa TikTok, kamtsushinda mwakana hikima na maelezo zaidi, mwelewa ukaya le kalima linu kalidjabidi mwanamshe yalambe. She mdjihantsi uka nyi nde mwana hitima. Fundi Djibrilu hazamba hamba ye TikTok ula nde mwana wa Dajale. TikTok hadja, TikTok hadja rangu yahadja wanashe wa Komori wadjuha muo. Wala tsaze kaseti. Kwatsina hikima, kwatsina sheo, kwatsina vision. Wadiwaza ka ngwaona wadzadze. Mdiwaza ka nganyina wababa. Mdiwaza ka nganyina wanaume hanyu. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Kamfanya mwakaradhi nyi mlo TikTok mwandjiya akili. Hini udjo kufanya mna message wakamba respect mdru ado djifikiria. Ye uka ngapvo wanadamu wakantsi wa enregistreo. Mnyezi Mngu narinike hikima na taufiki ze esprit zatru zikentsi harumwa ze nyuwengwe. Haina kayishukiri pvwapvira 2 jours, hau 3 jours, rona sha Komori udja djitswa ze ngwa harumwa réseaux sociaux. Yende hata mdo djiaibisha mwamba uka mimi ngamina ma ex sita, tsikana ma ex sita, Mngu naripvwene shari, ndapvo ikabidi ka izo zilemewa. Mndru ngukontsi hata ndo djitoliya pvapva, harumwa réseaux sociaux. Mwanamshe hama ndawe wakantsi wadwamba ukaya, mimi déjà, tsikana ma ex 60. Ngudjo hundra mdrume yambe ngudjo yapvo. Mwanamshe ndo yadjo hundra mdrume yambe ngudjo yamlole ka déjà sa djitowa publicité, ka mi tsilala na wanaume 200. Hau tsilala na wanaume 70. Subhanallah, wanaume 70. Katsumulwani ze fikira mlo nizo nyi wanashe hatru. Heni yandjiya TikTok shetwani ngushindo hamba ibwe hata mdru adjitswa ze nguo. Hata mdru kantsi mdru hamba ula, halafu ze raisonnement zanyu. Ye video naifanya TikTok ngaenda Facebook nde yafanye. Bo makaliboshi, mndru weza ka TikTok wa mndru wangaliwa hako. Mndru weza ka TikTok iho ndiho wanadamu pia walio. Henu djuka uho ya ngurongo katsudji mesurer. Henu djuka uho ya ngurongo katsudjinika sitara. Tsi mndru ndo mbe ukaya, tsika ma ex, ma ex, 60 ex. Subhanallah. Ewa, iyo nde ma ex, sha wo tsi nde ma pasta. Oui, wao tsi nde ma pasta, ya Rabbi. Komori djuka ushinda reiswise heli inu wanashe hatru. Mwanamshe ngodo hata handja TikTok ya nkilingila wao. La plupart ya TikTok, wanashe hatru hama wondjia. Hama shetwani ngudo ngwamba tsuwa ze nguo. Hama shetwani ngudo ngwamba buwe hanywa. Hama shetwani ngudo ngwamba sundua. Hama shetwani ngudo ngwamba djibenu, ya Rabbi. Ipvanu sidje sisi. Ze pvanu ritso uréveiller wanashe hatru. Ze pvanu ritso konyo ndzima. Ze pvanu ritso fikiri wa mzani. Mwanamshe hama nda wabuwe hanywa yaho. Ya uvundo yaho. E mwana maho kaka hushiya hahuono. Udjo tsona mndru hindri. E mwana maho hoishiya kahamba ngona ma ex, 60 ex. Halafu wao tsi nde ma pasta, ye ma pasta à part. E mwana maho ngudjo kadje. Mdzadze waho ngudjo kadje. O mdji waho ngudjo kadje. Ngamdjo mwambia ninyi midji yahatru. Namréveiller mregeze initiative. Ze wanashe hatru watsuna hata mba hikima. Daima ni wanashe hatru watsudjitsoze ngwari mwe réseaux sociaux. Ndapvo pvwatso correction. Ndapvo nyi midji mtso urenga ze initiative. Ndapvo nyi midji mtso unika correction. Iyo nde mana wanashe hatru wadjuhamu, walatsa ze cassette. Subhanallah. Ngarongoza nyi wanashe hatru mu TikTok. Namretse ula baba mzalwa. Nganyi na wadzadze na wababa. Nganyi na wanaume hanyu. Na nanyi wanaume mlo TikTok. Namretse ula baba urisa. Ndrongo za ki usaloperie. Na udjwambie mwanamme ukaya dju hafanya djau, hafanya djau. Na udjwambie mwanamshe waho ka e hulala na wanga, ye hudo djiviwa, ye hado hufanya ndro, ye wo ulila. Tsika TikTok. Ngamina video zahangu zilo TikTok. Mudja utowa video yahangu tsihimi tsizini. Na zuku. Washe tranquillité. Sha ho hima nirapvihe ulaba. Yo urisa. Halafu mwanamme karisa na mdrumshe. Wanashe hatru ngamhima mwezi ni sema dufi. Ketsina dua Maore, ketsina dua Komori. Ze video izo zontsi pia. Ngaridjo hufarizi rentsi. Maudu, ihale hale iyo, insha Allah. Mnyezi Mungu ngudjo mtamaniani. Haini mndru hawasuli ya muumba. Ze video ngazidjo ka TikTok. Twiramu hafu, ye twiramu ndo humwe. Ndjiya TikTok wandziye ba ngodjo mwona ze video zahe. Wandru wandjiye TikTok wahundru bo utsungo uzini sale dufi. Wendola ya fadjana ndaye ya Rabbi. Subhanallah. Mwanamshe kadha hafu, ye ndo humwe ntsu mwesheleya. Lula mwanamshe ula ndo amba ukaya, ngudjo hakana ma ex, 60 ex. Pvatsina mapasta. Iwakati yo ashe ntsu mrambo wandjiya TikTok, wandzihe dzina kadha ngodjo mwona. Wakati wandjiya TikTok, ngo mwandziya ngo mwono na pvala déjà Mnyezi Mungu ula déjà sahadziwa. Ya Rabbi, ya Rabbi, wanashe hatru, réveillez-vous, pensez un peu à vos familles, pensez un peu, e makati yadjao, mrentsi ze TikTok ne ze ndrongo ndziro, hauka nyontsi pia kapvatsi yadjo kaubaki, mkana wendji waripva dingo, mkana wadzadze hanyu waripva dingo, mkana wanashe hanyu, wanashe wanyu mbani dingo, mkana wababa hanyu wafu. Pourquoi pas sisi ridjo kaubaki? Sontsi pia ngaridjo pve dunia inu dingo. Mwanamshe ngodjilatso ya nkili. Wanga na wanga waka TikTok wapvasa rizaba wasa wafu. Eka ngudjo wandza mdjuwe aya ndjiya wandzihe dzina kadha, pvala mndru kadha hafu, ye pvala ndo yahafa. Ha, ndjiya harumwa TikTok yahe ngodjo mparisa yo upara mndru kadha. Yedi yandziho mndru kadha twiramu henda ngudja pvapvo tsungo uzini sale dufi, hawandiso délire na mafitsi, wakati lenge mwanadamu ewa ndoyi, hasha hakana shonga ya Rabbi. Wanashe hatru wa Komori, arrêtez-vous. Namziye, mdjisitiri, mdjinike sheo, mnike midji hanyu sheo, mnike wamzani sheo. Ba ngamfanya mapvanu ngamdjisao. Nyi wandru mwasa mwadjitswase nguo. Na mdodjuwa ya ukaya kamtsina thamani, kamtsina bei. Na udjo hudja apvo ya umagadla sha wasi wa Komori. Yo udjo hudja djiwa mloleni ya umagadla sha wasi wa Komori. Mana mimi Mkomori ndadjuka wishi ya mdru ambe ukaya, mimi tsikana 60, tsikana ma ex 60, pvatsina mapasta. Ndo yadjo hudja, yadje ya elele. Haya na mwambe fundi, fundi ntsu la hadeya. Ndo hamba ulaba. Ndo yadjo hudja djiya elele. Hari mwanadamu mtso djisitiri. ngarimwambiyeni nyi wanashe hatru. Namfikiri iho ridjo kahwenda. Namfikiri makaburi yahanyu. Ba ye udona ye mwade yo hufa. Ye mnono yo hufa. Hufa kudja hantsiza na mndru ulo na muo wa edje. Mazababi wendji hunu watsongo ulala, wodjifiya mondani. Na ukwadjaka wawade nkadasi na warumwe mabangwe. Katsudjuwa ka izo ndezidjo urihundra si rabaki. Katsudjuwa ka izo ndezidjo urihundra si rabaki. Ngarimwambiyeni nyi wanashe hatru. Ze video izo ngazidjo baki yapvo. Namzime ze video mbi. Heni udjo korongowa nadjimezwire. Rambiye mala bado ngwamba ukaya. Ye pvanu yakaonda irenge TikTok, ya ibe Facebook za bari. TikTok ngiyo wanadamu wendji. Namziye maurisa. Namwone haya mfikiri wa mzani. Namwone haya mfikiri wa wanaume hanyu. Namwone haya mfikiri ya midji yahanyu. Eka mndru halawa beyi na baki hondani, sha tsi djeke ntsa ndo djifanya publicité. Wanadamu wado djuwa ka woyi halawa beyi. Namletse maurisa. Mtwara masitara. Mletse zero ngombi. C'est pas bien. Ça, c'est quoi ça ? Wanashe hatru watsina hata mba uwezo ya ukaya pvanu wanadamu piya ngwanishiyao. Wanashe hatru watsina mba uwezo ya ukaya pvanu wanadamu piya ngwaniwonao. Wanashe hatru watsina hata mba uwezo ya ukaya pvanu mdzadze hangu ngudjo shale kalima lini. Wanashe hatru watsina mba uwezo ya ukaya pvanu omdji wahangu ngudjo ushi. Sha mtsudja mdjentsu ukaya heni yafanya ulada, no ushamfu, yale hitima, yadja mwe réseaux sociaux, na TikTok watso ndo urapviya. Hayi, wewe wamba ulada ne mafitsi, ila tsi ifanya TikTok, uifanya TikTok yo monde entier waono. Subhanallah. Ya Rabbi, rengeze wanashe hatru ze esprit bo Mnyezi Mungu. Rengeze wanashe wa Komori ze ankili bo Mnyezi Mungu. Rengeze wanashe hatru wadwelewa ukaya ngwaona wadzadze. Rongozi wanaume wa Komori wadodjuwa uka ngwaona wanashe hawo. Oka wanaume wa Komori wendji waudjuwa ke mwanamshe ngwambo ulaba, ngwarenga wo ulaba ndo wenda no harumwa réseaux sociaux. Mnyezi Mungu nanike taufiki ya rengeze ze esprit zatru ya Rabbi. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu, hifadhwi yentsi ya Komori, hifadhwi mara ya Komori. Haswa haswa ndo wanashe hatru. Mumwandzani ndo ngamwambiyeni réalité. Urisa. Heni yafanye zina nadjisitiri. Heni ufanye ushamfu nadjisitiri. Mndru yatsidja mwe réseaux sociaux ndo ufanya publicité. Ba kapvatsi mndru yadjo dja renge mndru yarengwa no wanadamu watimizi 30 hau 80. Ya wakati iyo garage. Iyo garage. Hadjo mwambiyani. Namziye maurisa. C'est honte. C'est vraiment honte à nous les Comoriens. Nariziye, naripase TikTok. Heni undjo TikTok nafanye mbeza mahadisi, nambe mbeza makalima za kihafifu, nambe wana makalima wa urengeza roho, nambe wana makalima wa uburudisha roho. Sha, mimi ma ex wahangu, 60 ex, watsine ma passe-temps, mimi tsika ufanya djau, mi hwandza djau, ya Rabbi, subhanallah. Subhanallah. Ze video zinu ngazidjo ubaki pvanu bo wa Komori watukufu wanashe hangu. Ze video izo zontsi piya ngazidjo uka enregistré. Ngizo enregistré. Maudu wola wa duniani video iyo ngwandru ngwadjo yangaliya ka kwatsu hurambuwa. Ngwadjo ndo hamba ipvala mwambiya hafa ndo. Eya hafa mwanamshe tsola hado djizinise iye harumwa TikTok. Hado djizinisa yo hamba djau. Wo hado hamba ukaya kana ma ex 60. Wo hado hamba ukaya ngu, woto wanga mdjorenga. Wo hamba sufi tsotoshe. Ze ndrongoo izo ngazidjo uka enregistré wanda hukana baraka wanashe hangu. Namdjifikiriye, s'il vous plaît. Nyi mlo TikTok, namdjuwe heni udjo uka urongowa nadjuwe makalima yambao. Ba ngapvo ma spécialiste wa djihantsi ha umenya wandru. Ngapvo ma spécialiste wa djihantsi wa enregistré direct. Ngapvo ma spécialiste wa djihantsi ukaya haina mba ndrongoo ikiyo ngedjo ukaya. Bado utsorenga wavurize. Halafu maudu djo udo djila mudru wambe ukaya. Sha iyo ndjatria Facebook, TikTok, ema eze vingi zo zidji plus que Facebook. S'il vous plaît, wanashe hangu wa Komori. Pensez un peu avant que vous, vous dansez vos fesses. Namfikiri raha mwedja disa emafesi yahanyu. Namfikiri raha mwedja avouer. S'il vous plaît. Iyo ntsu hamba eke linu puri ya umokeni na umdeyani. Ona mari rilemewa. Rilemewa hotsodo ona wanashe wa Komori watsodo délirer makalima haina. Kapvatsu pvira même pas 2 jours ou 3 jours. Tu vois TikTok qu'il y a du monde qui fait n'importe quoi. Tu vois qu'à TikTok, il y a du monde qui fait n'importe quoi. Même pas 2 jours à 3 jours, mes sœurs. S'il vous plaît, pensez un peu à vos familles, pensez un peu à vos mamans, pensez un peu à vos, ani, namdofikiri midji yahanyu, s'il vous plaît. Namdofikiri wamzani, s'il vous plaît. Namdofikiri ya, ani, ze arhami zahanyu, s'il vous plaît. Yudjo kolanse kalima TikTok, yadjuwe ne kalima bidi ya lambi, yadjuwe makalima bidi ya besha hata zina. Ramba ukaya mdru natsi zipvenuwe, mdja ngamzipvenuwe ukaya ngamdjo fanya ukaba. Ngamdjo uniyenga, ngamdjo undétester, je sais. Ngamdjo amba tsi mdiyani, non, ndja mdiyani, ulisa. Narifanye pvwapvire mezi na mezi pvatsike mwanamshe mkomori udjo djuwa yambe ulaba, s'il vous plaît. Na pvanu zidjo tsonga zinu ziziye, nikuwadze, e midji yahatru warenge ze initiative. Eke midji yahatru kwa correctionner wa, hani mdzima ku correctionner wa daimo hao. Haukaya mdjuha moka mtsina akili. Ulisa. Ulisa, désolé. Ngamtsaho usamaha katsulongwa nayi wanashe wangu. Ngamtsaho usamaha katsulongwa nayi. Sha ndjo handzo walo TikTok. Yeka ngwadjo kaundeya na wandeye. Yeka ngwadjo kauni menace na wani menace. Sha nyi wanaume mlo TikTok. Namdodjuwa ka nganyi na wanashe hanyu. Nyi wanashe hatru mlo TikTok. Namdodjuwa ka nganyi na wababa waziona wazishiya wezo mfanyao. Nganyi na wadzadze hanyu wazishiya waziona wezo mfanyao. Wadzadze hatru ngwadjo ufaha, ngwadjo ufaha hamu. Wadzadze hatru ngwadjo ufanya wadeza roho, Mwenyezi Mungu na wahifadhwi, insha Allah. Iyo ndjo handza rambe, s'il vous plaît. Namméfier makalima yahanyu. Namméfier makalima yahanyu, s'il vous plaît. Rangamiya ye ntsi ngiyo harumwa hatwari. Si mara yanga sa harumwa hatwari. Nyi wanashe hatru mwastahiki sitara. Mwastahiki rimwandzeni. Mwastahiki rimbameni. Kamtsudjifikiriya sha ngamtsongo djitswa ze nguo harumwa réseaux sociaux. Ridjihantsi uka sisi, karina uparo djo évoluer rahana djakatsa, ba ndrongo za kiuchafu, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu narinike taufiki, yanike wanashe hatru taufiki. Mwenyezi Mungu ngarihuomba urengeze ze esprit za wanashe hatru, Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, rengeza ze esprit za wanashe hatru walo TikTok. Rengeza ze esprit za wanashe hatru walo harumwa réseaux sociaux. Haina mwanamshe mkomori wandzo ya ndjiye nayi. Mrengeze esprit ya Rabbi. Yadodjuwa ukaya namdodjuwa kwa wadzadze hatru ngo yewe. Ritsidje manga, ye manga idja iribabaisa. Ritsidje Farantsa, Farantsa inu iribabaisa. Owadzadze hatru wadjuka Komori wafe ha hamu. Owadzadze hatru wadjuka Komori wadjilise sumu. Hau mdzadze harumwa ni crise. Zi AVC ngizo. Ye mawade ngayo, ze problème ngizo, leo uka mwanamshe nge manga. Mdzadze hahe haisha bwe mwana hahe yadjwamba ukaya, tsikana ma ex 17. Na mimi tsikana ma pasta, na mi tsikana hawara mahala kadha, ya Rabbi. Mdzadze huyo ishiya kana udjibiwa, omdji waho ishiya kana udjibiwa, kapvatsi hata mwanadamu djuka uka content. S'il vous plaît, s'il vous plaît, namdjiprotège, namdjisitiri. Namdjisitiri, s'il vous plaît. Mwanamshe udjo huya pvanu haonesa ka mi tsikadja, utsikadja, wo ngudjoliwa kama ndo ngudjololwa. Wo ngudjoliwa kama ndo ngudjohunga mdrume. Yapvo anga umahanyu ngamdjo utsaha magada uka ndo watso mdjuwani. Sheshi Komori mshirongoa ukaya tsikana hawara 70. Ndo djuwa kaya pvo ye mkomori hasa hadjuwa ka ntsuhenda na elela. Wala ntsuhenda enda na ridjia harumwa isima. S'il vous plaît. C'est comme ça. Izo rarenda Mwenyezi Mungu hindri hata ripviniseo harumwa ye sitara yahatru ne hifadhwi yahatru. Hauka nyi wanashe hatru, nyi ndo sitara yahatru, nyi ndo hifadhwi yahatru. Karambia uye midji, namréveiller. Ye mwanamshe mkomori udjo huya fanya mafitsi, mumlapve shimdji. Mlapvo hao. Ba wanu wadjirende wazungu. Wadja manga ngwapvika wazungu. Wadja manga wadungu uzungu. Wadja manga waduwa za wapvwa. Wadja manga waduwa za kawa maskini. Wadja manga waduwa za kawa wapvwa harumwa famiyi za kimaskini. Ridja manga rudiwa za ngarandzo rike Jacques Clos na Jean Paul. Ridja manga ngarandzo rike sawa na Jean Paul II. Ridja manga ngarandzo rike sawa na Brigitte na Chloé. Non, on est des Comoriens, origine comorienne. On est des pauvres, un pays pauvre. S'il vous plaît, mes sœurs comoriennes, haswa haswa nyi mlio harumwa TikTok, pensez un peu à vos familles. Henu djo kaurongoa depuis maintenant, s'il vous plaît. Ntsumdeyani, ntsumuyengani. Heni udjo kaurongoa TikTok, na pense kangena mdzadze. Heni yadjo kaugwele na pense kangena mbaba. Na pense kangena wanaume mndru. Na pense kangena wanaume ahe. Na pense kangena mdji. Iyo nde yabidi. Iyo nde sitara yahatru. Ngamdjo mwambiyani. Ye udjo kauniyenga ngudjo niyenga. Ye udjo kaundétester ngudjo nidétester. Wale mwanamshe udjo uheya pvo TikTok hani krame handeya. Yo ndjadjo kana tadja uka wo tsi mndru nlona hata haja naye. Wala wo tsi mndru hata nlona fikira. Sha ndo mukozani ya ukaya, ye sharafa shahanyu ndasi. Wanaume hanyu ndasi. Wandru hanyu ndasi. Wadjomba hanyu ndasi. Wababa hanyu ndasi. Namziye mfikiri wa mzani. Namziye wanaume hanyu watsudjodjiwa wafu. Namziye wadzadze hanyu watsudjofa ha crise. Namziye midji yahanyu yatsudjodona haya. Namziye wana hanyu watsudjodja wadona ze video izo, maudu wadjwamba c'est ma mère. Namziye maudu pvatsike mkomori yadjodja wadjwamba ukaya, woyi halatse kaseti. Namziye pvatsike mkomori yadjodja maudu wadjwamba ukaya, woyi hafu yenda TikTok damone bangi ya butsoguzi ni senko. Yo nde hadisi. Nandzo nimwambiyeni. Yao nde makalima nakandza ntekeleze. Haukaya, pvanu eka karina kahufa, karidjo kaubaki, ça va. Sha sontsi piya, karidjo hufa. Sontsi piya ngaridjo urantsi ye duniya inu. Ze video zinu ngazidjo uka tarehi. Ngazidjo ubaki. Kenshi la bemlika uhamba ulala. Na mafitsi. Na délire. Za ndrongo za intimité. Mwenyezi Mungu narike taufiki ya risamihi. Heni mwanadamu yaona katsi ndjiya nayi. Na haina mwanamshe mkomori yaona katsi ndjiya nayi. Ngamtsaho samaha. Ngamtsaho samaha. Hauka mi mwana mma hanyu kamkubali. Mi mdrumme hanyu kamkubali. Mi mdjomba hanyu kamkubali. Mi mbaba hanyu kamkubali. Nadzisitiri. Ha sontsi piya rami ndrongo ranyi mnangaliyao. Ngaridjo urantsi ye duniya inu piya rende zatru. Waka wendji na wendji wakairi, wafu. Waka Mtrume Muhammad, Mwenyezi Mungu hamtamani udi wakara ne ziumbe. Waka maswahaba, waripva dingo. Waka mitrume, waripva dingo. Wako wana wa Mtrume Muhammad, waripva dingo. Sontsi piya ngaridjo ulawa harumwa ye duniya inu. Mdzadze hangu ngudjo ulawa, mdzadze hangu ngudjo ulawa, fulani ngwadjo ulawa. Leo ritsidjeni ndja harumwa ye TikTok. Rikantsi ndo djitswa ze nguo. Na udo vumbua ndrongo za sitara. Ikao mzifanya à l'époque ngaridjaka uzidjua. Na udo vumbua ndrongo za intimité. Ikao mzifanya ngaridjaka uzidjua. Hauka yapvo ngamonesa ukaya mérité mhundre magari sha tsi wa Komori. Hauka mwanamshe udjo djwambe uka tsirengi wanaume, wadja tsika ma ex wahangu 60 ex. Wa pasta kwatsi yapvo wao wandru wadjina. Yapvo ndo djua ukaya yapvo hudjitsuwe nguo hudjisidjini. Wanashe wahatru, s'il vous plaît. Pensez un peu à nos mamans. Wadzadze hatru wendji wafu ha crise. Wadzadze hatru wendji wangamiya ha matswandzi. Wadzadze hatru wendji kwatsusubuti waroha hasibabu ngwaonao haya. Wadzadze hatru wendji wafu ha crise na AVC hasibabu ndo udjitswa ze nguo. Hasibabu ndo makalima mayi ya ndo TikTok. Hasibabu ndo mzini Sonko ndo TikTok. Hasibabu ndo urapvihe makalima tsona mana sur TikTok. S'il vous plaît, mes sœurs comoriennes. S'il vous plaît, respectez-vous. Heni udjoka urongowa na méfier le kalima lahe. Ngapvo wanadamu wadjihantsi ke haza hawa enregistré haina kalima lidjo ukaya. S'il vous plaît, pensez un peu. Naridjifikiriye, s'il vous plaît. Iwinu ngaridjo ulawa. Mi nilo pvanu ngamdjo hufa sûr et certain. Pourquoi wewe utsudjo hufa pvaho? Sontsi piya ngaridjo hufa. Ze video izo ngaridjo uka tarehi. Mndru kadha hafu ntsumrambua. Yenda TikTok wandzihe Sara. Eka wende TikTok wandziha Sara. Hau wandziha Chloé. Hau wandziha Janine. Ngodjo ona bapvo yaheya. Na yuheya pvala wona awede hafa. Na pvala nge pvala kutsongozini senko ya Rabbi. Ya Rabbi. Est-ce que yo nde ze ndrongo ikao mwona ukaya yo maswilaha? Izo nde ze ndrongo mwona ukaya izo, lo nde le pvapva, yo nde buzz. Yo nde mapesa mwandzo myahundre TikTok ndo mdjitsuwe nguo na pvo sontsi piya ngaridjo hufa. Mndru nahentsi tarehi ndjema. Yo lawa madudu wa masha Allah. Djura muhafu yo ndo mwe, ndo la mabufu wola wanile wola. Undji wone video ya djura muka ngodjo kaulani ulani. Tellement désolé. Parce que ridiwaza. Ridjituruku, ridiwaza. E TikTok ngerendesao hawaza. E TikTok iritoza ankili. Haina ya ndjia katsudji contrôler izo yambao. Sha haina ya ndjia ngurapviho. Haina ya ndjia ngwambo mafitsi. Haina ya ndjia TikTok katsudji mesurer. Haina ya ndjia TikTok ngwambo ndrongo ikao zitsona ta muradi. Katsudjua ukaya ipvani inu hadisi hindri. Inda ila fundi Djibril yahamba mamba we ida djale. Hauka haina ya ndjia TikTok katsushinda yadji mesurer yarambuwa izo yambao. Sha mndru ngutsongo rapviha, rwa, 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 rwa. Mi tsindo renga tsikana ma ex 60, tsikana hawara mdji kadha. Yao tsi pvatsine mapasta ya Rabbi. Badi utsitsa motsi hufa. Leo mndru ngondo hafuye zembi. Hundjia ndani na hawara hufanya. hudjibiwa ye madjitso yao. Hauka pvanu mndru excité haho henda yafanya. Sha heni wakati wafanya wo uhundra madjitso, c'est obligatoire. Wo uparisa regret ka ufanya ndrele. Wakati ze mbwika mwisa pura bo mwanadamu usonga. Bo mwanadamu utso ufikiri. Wandjo ndani wadjisitiri. Utsidje hu avuo pvondze ukaya tsizifanya. Hauka wanaume wendji wa Komori wohenda wafuze mbi. Wadja wakati harumwa mabango wadwani wanashe hao. Ka ula tsireme, ula tsireme. Tsa inu wanashe hatru apvasa ndo wazamba ukaya. Mimi tsikana ma ex, tsikana ma pasta tsena, tsikana hawara mdji kadha ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike taufiki ya risami. Yarinike mwiso mwema, yadjaaliye wanashe hatru nyi mabaki wandru hukana baraka. Nyi mdjo wone video yahangu mle TikTok, mdji akili mreveye. Mdjo djuwa ukaya mdzadze haho maudu djo mkinisha yafe ha hamu. Mdzadze haho maudu djo mkinisha yaremwa ni crise. Wanaume haho maudu ngwadjo kana matswantsi. Omdji waho maudu ngwadjo vumbulwa nayi. Tampaka ne yabo. Je suis tellement désolé. Ngamtsaho samaha. Ika itsoka tsindjiya nayi. Osoma nyi wanashe hangu wa Komori ndo TikTok. Sha narifikiri, ba ze ndrongoo ngazendao. Na wendjeza, ndo fikiri uka ngamdjo enda na upvunguza. Contraire, haini yahe ya TikTok. Ngutsongo subilwa ha aviha. Ze secret ikao ndo yazifanya, hata mpaka ndayapvo, je suis désolé, eka tsirongoa nayi, ngamtsaho samaha, eka tsamba makalima mayi, je m'excuse, haukaya, ndjadjiha ntsu uka ngamdjo pvanu nimrongoze nayi, sha tsika udja ndje nambe ili ndje hikima na akili mziye, ba déjà, ça fait mal, ça fait vraiment mal, c'est honte à nous. Ngazidudusao ngazidjionayo. Merci beaucoup.